Koloma lamsogo phung kaham, jotono no Chokhleng pandani hainai khakchang bai khe lamsogo. Chwngbo tini hainai pal baksa khe norok bai chwng bai joto bai baksa khe damsa jora hainai norok bai kwrwng lai phinai, norokni phuning tei rwchapmung panda. Norok saimano chini o show ni mung Chokhleng panda. Haikhe ba rwchapmung no twi no basically o panda khlaijago. Tini bo haino damsa jora norok bai gwdal lainai tei kwrwng lainai. Tini phaidi chini studio belai kheno kwcham kuk rwchapmung twi duli phainai Kokborok rwchapmung no. Tei belai kheno Kokborok rwchapmungni gazal type rwchapmung rok chwng tini khwnai malainai phung achiri chiri phung kwchang jora. Tei Tripura ni playback singer Nondi Gopal Jamatia, bo bai koklam salainai bini rwchapmungni journey tei rwchapmung kisa misa khwna lainai kwchar majra. Hwnkhe sir no puilano lamsogo phung kaham. Phung kaham nono bo. Aw, rwchapmung panda to wngnai, hai phano phuning bo kisa tangsa tanglai sik, tangsa tanglai ya, kwbang kheno request to phainai. Hwnkhe chini phuning rok bo koklam kisa misa ma kwrwng lainai. Kok kwrwng. Hwnkhe puilano chini Chokhleng panda, tini no puila first time chwngbo ringwi twi phaima ba. Kisa chini nai tongnai rokno nini rwchapmungni journey point puila gwdal mani abo kisa chwngno sai khwna rwkhe belai chanai. Aw, puila o belai belai khe hambai nono bo. Teibo nai tongnai khajani joto takhuk bukhuk rokno jotono puila o phung kaham, chibai, hamjakma tei khulumma yapharo. Tini belai kheno ang khakchang kha, tongthok kha o jora kwthar manmani bagwi. Hwnkhe phaidi chwng chini pandani bwkhak di thanglaiyano, chini takhuk bo ano saka rwchapmungni bwkhak. Bai khe gwdal kha. Bai khe gwdal kha. Abo to sana thang khe to kwdwkmani kok, ai khe bo kolokmani kok. Hai phano chikon sakhe ma pailani sir kisa. Chikon sakhe sanani ang sak thanai. Aw. Rwchapmungno tang belai kheno hamjak chwrai phung simi. Ang khai first of all ani dada kotor Soyom Kumar Jamatia. Abo bahaino radio center ni khoroksa artist, general artist tongmani. Hwnkhe borokni bisingtwi nwng appreciate wngo. Borokno encourage mano. Hwnkhe borokni bisingtwi twlwk twlwk wng tai khe agugwi phaikha ta. Hwnkhe da kotor ni bisingtwi no puila twi dulmani hai ta rwchapmungni hapharo. Aw. Aw, hwnkhe a bisi rok bo bisi rok wngkha na, abo kisa sir. To 96, 97 abo tini kokrok. A jora rogo nini follow khaimani singer rok le sabo rok, sabo bisi nwng follow khai kwrwk rwchapmungni hapharo. Saboni bisi gan khwna kuk hai ta rwchapmung khwna. Gan to aphuru to kaham kaham no phaio. Hwnkhe sobche ang chajakmani khe to jotono no chajago. Abar ang nangsukukmani hwnkha khe Gulam Ali ni ghazal no ang sobche nangjago, Chupke Chupke hwnwi je bo rwchapmani rwchapmung. Abo rwchapkha hwnkhe ang buchiya phiya ba tangwi jani bomtwi feeling phai abo sai maya. Ang khe rwchapnani mane belai kheno bwkhao wngwi phaio ta. Do, koklam to teibo salainai sir, asani chwng tangsa rwchapmung, bo rwchapmung puila chengranai. Oh, wngkha phaidi, puila o chini dopha bo jaga thangwi tong, abo chini dophano twinai kaisa rwchapmung chenglainai. Chini dophano twi lobjak rwchapmung kwbangma no tongo. Jora mankha hwnkhe chwng kisa kisa kheno touch khlaiwi tini. Oh, do, sure. Phaidi hwnkhe tangsa rwchapmung chenglainai. Oh, do. Okay, start. bwthai. Hai khe de chwngbo komorna kwlai, hai khe de chwngbo komorna kwlai. Chini sinimung kaisa se Tripura hani Tripuri. ST chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi, tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tongmani chwng majority wngwi thangkha minority. Tongmani chwng majority wngwi thangkha minority. Sijak nukjak hwnjaknairok uansugwi naidi tabok iro. Sijak nukjak hwnjaknairok uansugwi naidi tabok iro. Chini sinimung kaisa se Tripura hani Tripuri. ST chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi, tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Ha klapa tei bwskang himna. Bo si dophano phiyogwi mana. Kha klapa tei bwskang himna. Bo si dophano phiyogwi mana. Bo si dophano phiyogwi mana. Belai khwnathok rwchapmung chwng, puila rwchapmung chini pandani puila, bereng puila rwchapmung. Norok screen o phone number rwjak nugwi mankha, dakti dakti call khai norok rwchapmung request khai mani. Khoroksa phoning phaijak sir, attend khaina lengnai first call. Okay. Phung kaham lamsogo Chokleng Pando. Phung kaham da no. Phung kaham do. Nini mung tei kami. Yang bini bazar ni Motom Debbarma kha. Aw, do, sino tini studio phaijak nugwi mankha na nwng. Tini to sir phaijak. Aw. Hingkhe bono sir ni khuktwi jak kaisa o dun ni yapri man no thangna bagwi ang o dun khwnathogo hinwi call khlaikha. Aw. Rwchapmung title tamo tai sagardi. Khumjuni yapri. Khumjuni yapri mani. Busi kha takhuk, rwchalainai. Phiyaba step by step thanglai. Rwchapmano ko ang kok narwknai, takhukni kokno. Do, do, do. Nini rwchapmung rwchapnai nai tongdi panda do. Ako do, belai hambai call khaiman bagwi. Do, hingke rwchapmung kokthai to saima kana sir. Hai phano thaising je puila tangsa kwtal je rwchapmani, kwtal ya kwcham rwchapmung khana rwchapmung to, hano lobwi rwchapjak rwchapmung ta. Hao lobwi chini dophano lobwi rwchapmani. Bo concept o kisa nini o rwchapmung phaimani, kisa chikon saka short khe briefing khlai khe. Concept hwnkhe abo easy, belai kwlai. Abo chini bukung bara rok tabuk tamni hwnai chini existing no twi challenge khai tongo. Ditiyo kok khe chini identity belai kheno crisis. Karon chini borok, chini bukung bara tabuk chini hao tongwi, Tripuri hwnjakya, Tiprasa hwnjakya. Chwng o jaga o chwng ST hwnjago, tribal hwnjago, Bonobasi hwnjago, Jonojati hwnjago, Pahari hwnjago. Omo tai khlaiwi chini identity crisis wngwi tongo. Hwnkhe o identity crisis boni bisingtwi no, chini existing bo haino twrwk twrwk, khoroksa phoning phai rwkha. Phoning attend ma khlai ginai sir. Kisa kok kasujak ting lai, ei call taisa cutting thangjak kha. Kok kwrwi hai phano rwchapmungni je haporo chwng to teibo to rwchapmung to khwnalainai tei chini request bo. Phoning khoroksa phaijak tei aswk manlai rijak nai kisa. Phung kaham lamsogo. Phung kaham. Phung kaham lamsogo. Ang khe Khowai ni. Do, mung tamo kha sagar siri? Aw, do bo rwchapmung request khainai, sagardi. Bo rwchapmung? Okay, busikha. Do hwnkhe sir, request ni ya je rwchapmung abono tangsa thanglai sini just mukhra phano. Oh, acha, thik hai. Hwnkhe do, do, do. Hwnkhe tai sini takhuk, bo ano khonjoni yapri bwswk bai. Pui bono puila sini. Do, do, do. Do, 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 abo chenglai sini hwnkhe. Na dingkha? Tai khe yang audience ni request bo manang lainai bwla. Yes. Chini joto YouTube live chat khai tongnai rokno koinai norokni mung, kamini mung, aboni yagulo rwchapmungni kokthai. Saimankha, swimankha khe, bahai khe bo swijak mankhe belai chanai, abo hai swijak simi no ang nokni request aswk swngnai do. Tomung chini studio ni sound clear khe, sound clear ni kisa feedback rwkha mankhe belai chanai. Tei logio tongnai chini panda nai tongwi tongo hwnkhe, panda no khe share khlai khe belai chanai. O jora live streaming choli tongo, norok dakti dakti call khaidi, hai khe ba live chat khaidi. Kha khlaio, takhukni kha kisa le kwchang khana, tang khe nini request rwchapmungno, tei khoroksa phuning phaijak sir, yachak manali jagnai. Phung kaham lamsogo Chokhleng Pando. Hambai, dara nono, phung kaham. Da hambai, kisa nini sinimung rwgwi di. Ang Khowai bai toni video sa rwo. Do, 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 do. Phung kaham do. Tam bo rwchapmung request khainai sir bai kok sai manai. Ang hingke chini jani rwchapmungno khwna hini wasung tongmani ang khe tabuk rwi paikha ta. Ai. Do, do, do. Do. Hai phano bini gan tai kisa gos gos songno khwnani. Bo rwchapmung sai rwdi kokthai. O Kaitorni bwsarok hwnmani no kisa khnamani ta. Aw, abo bini kisa kai da. Tei kisa hingke ani kaka khwnathok tongmani hingke. Gospel rwchapmung. Je kunu gan kaisa khe bini rwchapmungno. Okay, acha, acha, do, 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 do. Hambai, hambai. Ako, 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 do. Belai hambai. Belai hambai dara nobo. Do, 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 do. Au. Tei dara nobo hambai tini no hambai. Hambai, hambai, do, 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 hambai. Au. Tei, tei phaisingo je request khaijakmani. Ai, request khaijakmani. O sal ta thangdi dengamo. Ai, o sal ta thangdi. O sal ta thangdi ar rwchapmung thanglainai. Khaklaio, panda nai tongkhana bobo, naising tongkhana. Tangai tini phoning bo kwbang phainai, sir, actually. Gaon bagi, stay mukra mukra 5 minute kisi kisi kumar cholai sire. Tei stay sing kok bo salai tong kisi misa te tongo, tei phoning to continue no. Kaklai sini panda nai tongnai rokbo belai khatwtwng ma tonglai khna tini. Ang sak baithangbo belai kha twngjak, chini sir no logio manwi. Hambai. Tei kok sakrai jigri khe sir, actually phoning tei khoroksa phaijak. Okay. Phung kaham lamsogo Chokhleng Pando. Hello. Phung kaham lamsogo. Phung kaham. Ao, nini mung tei kamini mung kisa puilano sakhe belai chanai tei sini mung mankhe belai chanai. Ang khe Mandai. Ao, do sa, mung khe tamo khe sagardi. Mung khe Akash Debbarma. Ao, do chini tini studio sir Noni Gopal Jamatia phaijak. Bo rwchapmung rok khwnanai. Bini rwchapmung kaisa bini khukchwi khwnanani tongma khe sal khe kwma kha, mani hai ang kaisa khwnanani tongo. Bo rwchapmung sakha? Thansa kwma kha. Tamo, tamo kwma kha? Sakphang kwma kha. Sakphang kwma kha mani rwchapmung. Abo sani rwchapmung bo gan jani wngkha abo. Actually, a rwchapmung, yang abo sini. Ani liya na abo. Aw, abo. Abo actually tei khoroksa rwchapnai se wngkha na, abo sani rwchapmung. Abo ani rwchapmung liya abo. Abo tangkhe chwng chini panda khe je guest no tubo, bini no rwchapmung chwng focus khai rwo do. Bo rwchapmung do nwng rwchap khwnaga siri kisa hinkhe. Mukra phano rwchap khwnaga siri. A rwchapmung le sir ni rwchapmung le hinwi sir baithang no ani samo achukjak ba sir no saklaikha abo ani rwchapmung le hinwi sao. Oh, yes, yes, yes. Oh, busikha, busikha, busikha. Nini ani hwnlaima rok. Pher busikha bo. Ako, ako. Do, hwnkhe a rwchapmung bo, do. Khailaio na? Khailaio na, kisa naitongni do. Tabuk se saiman soni na kokthai. Kwchar majani kokthai saka hwnkhe ba. Do, kok kwrwi. Panda naitongni hwnkhe do, takhuk. Takhuk belai belai hambai. Do, do, belai nini request chwng nailaino sakthalaino. Oh, hwnkhe, do, do, belai hambai call khaimani bagwi. Oh, sir, kisa kok salaisino, rwchapmung tabuk tang bwswk rok rwchapmung rok tikhlaikha tei bo time ni rwchapmung jora nwng hamjakkuk rwchapmung? Emne to rwchapkha. Tabuk ni prai 30 years wngkha ani. Aw, rwchapmung ni hapharo? Rwchapmung hapharo. Rwchapjak tei thangkha bwle. Abo emne to 250 300 tani to kom ya rwchapmung. Joto track tikhlaijak? Abo track to chwng asole track tikhlaina thangkhe to rang puisani bepar phai. Oh, oh, oh. Hwnkhe bebak rwchapmung track tikhlai maya. Oh. Hwnkhe kwbangmano kwma twi thangbai kha ta abo se. Kisu to track khaijak tongo, recording khaijak tongo. Oh. Hwnkhe emne to ani sobse chajakmani hwnkhe to rwchapmungni type sa? Rwchapmungni bisingo to tamnai modern abo no. Phiya ba tabuk khe dophano twi, dophano lobwi tabuk khe bisi kwbang rwchabwi tongo ta hai se. Obtwi devotional type rok khe to tong rwchapmung, like, mane tamnai aborok de, gospel aborok de. Gospel ba, na tongo, obtwi gospel rwchapmung tongo, hwnkhe tabuk Baba Goria no lobwi rwchapmani rwchapmung rokbo tongo. Baba Goria lobwi tangsa swk rok khwnalai no jori tongo, mukra part rok phano paithak rogo ta. Khailaio na. Khailaio na. Tai Goria bo. Goria bai kwrwng tongkho ba. Do, hwnkhe ang kisa chini YouTube live chat khoroksa khoroknwi khaijak tongo, borokni kisa porinani bagwi, tei borok bo rwchapmung request khaijak YouTube twi khe. Hai phano asani nwng bo rwchapmung selection khainai rwchapnani bagwi, abo kisa chini musician bai salai sukdi. Bomo tei sing ring request khaijak mani. Nini ani hwnlaima rok phermung se tobo bo. Aw, just mukra part khwnalai ta. Aw, hwnkhe o jora Keshop Debbarma bo Kainta Kubrani, bo tangsa gospel rwchapmung khwnana mungjago, sir, actually. Tei khoroksa tongo, good morning, Chokhleng Panda, Pijus Debbarma from Khowai ni, Khowai Champahor ni, bini rwchapmung tangsa request hwnkhe, Sarik sal kwchang khe khum sarik bubar bar khamo hwnmani ang rwchapmung. Abo, abo sarik sal kwchang ya, abo sarik sal bo abo khe swi rijak ta. Sarik sal twilik. Sarik sal twilik. Aw. Tai aswk nokho bukalok jotono clear, norok feedback man bai belai kheno hambai. Phaidi khe chwng rwchapmung bwkhak thanglai sino, hwnkhe bo rwchapmung rwchap ganai sir. Hwnkhe tai sing request khaijak mano sarik sal twilik na. Abo nini ani hwnlaima rok phermung se tobo bo. Khoroksa phuning yachak na lengera hwnkhe asani. Okay, okay, thik hai. Phung kaham lamsogo Chokhleng Panda. Phung kaham lamsogo Chokhleng Panda. Khwlai tongo. Do puila no kisa sinimung malai khe belai chanai. Ani para khai Kishore Debbarma Binamanga. Nini ang TV kisa sa mute, kisa sound kom khe phano kok sakhe belai chanai. Tang hinkhe yamrok yachaklai ma hinkhe kok buisilai ang thanglai. Oh, ang bo TV bahai tong ang tong de. Hai phano nini ang sound kisa kisa case khai horo ta. Reflect wngwi tongo. Oh, da phano kisa chali. Bo buji, bo buji, bo buji kha. Buji tong khorang clear no. Do, puila no teisa mung tei kamini mung tei bo rwchapmung request khainai. Khowai, Khowai Binamanga. Aw, do, bo rwchapmung request. Aw, aw, aw. Kishore Debbarma. Aw, do, kisisa nwng TV bai hakchal wngkha se kisa request abo ani. Hai khe TV phano mute khai nagar di nwng, hai khe sound kom khlai na di pura. Nwng ayang TV ni khorang khwnai khwnai se answer reply ri tong su, aboni bai jora bo kolok thanglaio. Aw, do, do, bo rwchapmung request khainai ako. Bo rwchapmung. Hai phano tabuk o jora bo rwchapmung special nwng khwnana muchungkuk. Acha. Do, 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 do. Do, do, hambai, hambai, takhukno, hambai. Kok kwrwi nini bagwi special tangsa khe do. Do, do, do. Belai hambai call khaiman bagwi. Do, hwnkhe sir, rwchapmung bwkhak thanglai sio. Kok lam to kwbang thanglai kha. Do, hwnkhe? Just kisa kisa khe rwchap lai sinai sir. Kisa kisa. Nini ani hwlaimaro phirmung si tobo. Chwng si hwndi, chini si hwndi, chwng si hwndi, chini si hwndi, thansa si wngbai sidi. Nini ani hwlaimaro phermung si tobo. Nini ani hwlaimaro phermung si tobo. Mosom samaya gotong khe, baksa khe bagwi chalaidi. Kangsani paraya gotong khe, kwrwino bagwi chumrodi. Mosom samaya gotong khe, baksa khe bagwi chalaidi. Kangsani paraya gotong khe, kwrwino bagwi chumrodi. Aphuru se hamjakma phainai, aphuru se baksa wngnai, aphuru se thansa wngsinai. Aphuru se hamjakma phainai, aphuru se baksa wngnai, aphuru se thansa wngsinai. Nini ani hwlaimaro phermung si tobo. Chwng si hwndi, chini si hwndi, chwng si hwndi, chini si hwndi, thansa si wngbai sidi. Asani khoroksa phuning haini phaijak kha. Phung kaham lamsogo Chokling Pandao. Hello. Phung kaham lamsogo. Phung kaham, norokno bo takhuk khoroknwino. Phung kaham, phung kaham. Ang Dugrani kormo phai tongo, Barkatam Dugrani. Do, do. Bo rwchapmung rok request khainai. Belai belai kheno chini takhuk rwchapnaino belai kheno hambai ma rwo. Takhukno belai khe hambai. Bini rwchapmung to bebak no khwnathok. Bini rwchapmung khwnathok ya bo hai khe se kwrwi. Aho. Hambai. Tamni hwnkhe kaisingo je bo tangkha rwchapmung rwchapmung chini je chini mungno twi rwchapmani. Abo no swkang chengmani bagwi teibo hambai ma rwo bono. Aro sok rwchapmung bai bo chengmani bagwi. Hambai, hambai. Okay. Abo belai kheno chini kha nangjaknai kok. Abo belai no aro rwchapmungno bo swimani bagwi bono ang belai kheno paiphlaiya hambai rwo. Hambai. Bini o je rwchapmung rokni abo mukhang wngthung, ang abono naio. Abo haino wngwi chwng sinijak thung. Oh. Tai jotono tabuk, tabuk je rwchabwi thangmani abo bobo haino nini ani swlaiya oi chwng chini chwng thwinani obono wngthung. Oh, oh. Hwnkhe ang kaisa, oh, obo belai kheno hambai. Obo hai rwchapmung rok chwng teibo nango, teibo borokni je rwchapnai rok tongmani chwng tini sujora sichawi phaikhe na ang sao chwng. Belai belai khe hambai tabuk. Kwbangma borok rok rwchapmung ni bisingtwi no chwng sitanani phaisingno chubajak mankha ta, chwngno kaisa yakhe rikha, hai khe rikha. Ani bagwi belai kheno hambai maya phano. Hwnkhe tabuk kaisa chini takhukno kaisa rwchapmung koinai. Do. O kaisa saichung sak achugwi, mogwi je tongma ta, sabono naising bini kaisa rwchapmung tongo bini khuk bai. Ai, abono kisa khwnari khe bo chao ta. Do, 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 do. Teibo, okay, chini takhuk tongo, abo hai khe teibo logwi thangthung, chini Kokborok rwchapmung hayungo teibo thik khe jakthung, jotoni chubamung mai. Aswkno sao. Hambai, hambai, takhuk belai belai hambai, nirok chwngno encourage khaimani bagwi, nirokni encourage ni bisingtwino, nirok chwngno yakli songsao nirokni bisingtwino, ebong nirok chini bagwi prarthana khaibai jadi, suribai jadi, jate dophano lobwi teibo kaham kaham rwchapmung nirokni bwskango twi phaimanani bagwi. Do. Hwnkhe rwchapmung bwkhak thanglai sio sir tamhin. Hao. Hwnkhe tamo nai movement teisa swing khlai sina Gorian twi da tangsa se khna lai sinai tamhin. Khai mano. Do, Gorian lobwi tangsa. Thangwi mano. Hao. Kaisa phuning na siuna asani Gorian rwchapmung yang nwng selection khaisuk siri hwnkhe sir. Sini musician rok bai bo rwchapmung ri khainai. Phung kaham lamsugo Chokhleng Pando. Achai ha khamani simi. Phung kaham. Da, phung kaham lamsugo. Scale se tong tong. Ang khe ang Zero le Jompui. Ji mai. Jompui bo kami ni wngkha? Kumar Para. Oh, do, kisa mung sagar siri. No, ang khe Biplop. Do, bo rwchapmung request khainai phat phat khlai sagar siri hwnkhe. Ek mile, ek mile. Do, kokthai tamo hwnkha? Hoja Komola na hwnkha? Roja Komola. Roja Komola. Rwchabwi thangkha. Rwchabwi kha. Rwchabwi thangkha takhuk. Abo rwchabwi paikha. Actually, thaisingo no rwchab paidrop. Haiphano tomung jora mankhe paithak bwkhak, last bwkhak rwchabnani hinwi ang sanai. Sini panda choyawi nai tongdi. Tabuk chwng rwchapmung bwkhak thanglai phinai. Do, do. Belai hambai call khaimani bagwi. Do, do, belai hambai. Hwnkhe, sir, rwchapmung bwkhak thanglai sini tamo hin? Rwchapmungni bwkhago thanglaiyano. Acha, abo kisa scale ni problem wngwi tongkha. Tei wino kaisa nalai khe tamo hin? Abo kaisa gazal nalai khe, Kokborok bai kaisa gazal. Do, do. Gozol bobo Sairik Sal Twilik hwnmani abo da nang sinai sir. Abo to request khaijak tongo tangsa. Sairik Sal Twilik. Sairik Sal Twilik. Abo go tangta. Sairik Sal Twilik wngkha. Haino bole sir. Karon Dadra, na? Dadra. Sairik sal twilik twilik, sebano muito marere. Sairik sal twilik twilik, sebano muito marere. Hakchalo nuhur sini mania bwkhao kaya. Sairik sal twilik twilik, sebano muito marere. Belai hambai, chwng rwchapmungni bwkhakto thanglainai, hapheno kok lama kisa misa ma salainai. Hapheno norokni phoning request no chwng naisingjak tongnai kwbang kuk. Hwnkhe rwchapmungni hapharo a je nini dara ani samani, sir. Aboni yagulo sabo nono rwchapmungni hapharo soton phika? Second step o ta. Rwchapmung hapharo to tak ani thwi thangjak ani yongno. Abo ekdom legendary singer. Mung kisa sai rwdi, sir. Bumung khe Obi Kumar Jamatia. Abo mane puila Kokborokni modern song rwchapnairokni bisingo bo khoroksa. Ang khai most senior artist. Tamo hwnai Yong Hemanta, Kai Hemanta tirok borokni swlaini teibo. Teibo swkang borok. Hwnkhe boni bisingtwi bo belai kheno ang encourage mankha. Boni belai no support mankha. Hwnkhe moto hai kheno twlwk twlwk phaikha ta. Hwnkhe khoroksa phoning phaijak. Okay. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Phung kaham. Do, phung kaham. Phung kaham. Tini saboni, ha? Hello. Nwng TV tisi nai tongo na chini panda actually? Ye, TV nai tong. Aw, abo kisa problem wnglaimani karon hwnkhe chini screen o sob somoi abo mung swijak kwrwi thango. Tini guest phaijak Sir Nondi Gopal Jamatia. Belai kheno senior rwchapnai Kokborok rwchapnai hapharo. Bo rwchapmung rok khwnanai tei tamo rok kok swngmung tong, swngmanai rwchapmung no related. Sir, nwng bini kok kisa kok tak khe khwnang. Actually, a rwchapmung hwnkhe tei khoroksa kubun singer rwchapnai tongmani se, hwnkhe chini pandani naharmung hwnkhe. Abo kisa misunderstanding kha mane. Misunderstanding. Abo Noni Gopal Debbarma hwnwi buchikha. Aw, aw, aw. Aw, a rwchapmung khe Noni Gopal Debbarma se twk tagwi da. Tini je guest phaijak khe Nondi Gopal Jamatia. Do, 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 do. Hambai, hambai, call khaimani bagwi. Belai hambai, chini panda nai tongmani bagwi tei chwngno chuba hormani bagwi. Do, belai hambai. Hwnkhe rwchapmung ni hapharo 30 years ni o journey rwchapmungo tabuk bomo hai scenario rok nuhur Kokborok or je rwchapmung ni hapharo tei kisa abo nini vibes bomo hai rok uansukmung kisa khwnana muchungmani. Oh. Swlaimung rok bomo hai rok wngkha hai ta. Abo to onek kisu swlaijakha. Abo belai kheno swngmani bagwi belai kheno hambai takhukno. Asole onek no poriborton wngwi thangkha, onek change wngwi thangkha. Chwng chini jorao to, tamo hwnai, chwng to mic bai se program khai phaio. Mic bai program khai phailaio. Taknai hai sound kotor rok tongo, phiya ba available ya. Available ya. Akai jara team kotor, borok simi sound system rok use khaio. A jora ta? A jora o. Hwnkhe mane sound system o program khaimani obo birat bepar hai se. A jora? O jora o. Hwnkhe mic rok program khailai jao ta. Oh. Hwnkhe bo ta hai khe twlwk twlwk o jebai poriborton phaikha, tabok to pura nini digital se wngwi thangkha. Hwnkhe agini rwchapmung tabukni rwchapmung rok bo onekta change wng hai wng thangkha. Agini jemon khwnathogo, tabukni bo khwnathogo, kisa sur alada wngwi mano. Tabukni ma se kheno khwnathogo, tabukni new jeta style, the new tune hwn jeta hwnmani. Abo khwnathogo. Hwnkhe chwng ba ta kwcham borok no hwnsinani. Tani kwtal rok no hwnkhai besi subida khaimaya wng tongo ta hai se. Bo khwnathokjago to khwnathokjago. Aw, aw. Hwnkhe chini type wngwi tongkha ta hai se. Aw. Omo ta hai ta. Aw. Mane abo haino swlaimung kha ta. Tabuk swlaimung belai kheno nukha. Khoroksa phoning phaijak sir hwnkhe. Phung kaham, lamsogo Chokhleng Pando. Ang chini je call khainai no request kisa, jephuru phano, aw, phung kaham lamsogo. Khwnai man ani khorang, puila nini mung tei kamini mung kisa khwnai mankhe belai chanai. Nai tongo ang bo. Aw, do nini mung tei kami. Ani mung khe. Jephuru phano call khaikhe hwnkhe ayang TV sound kisa mute khai tonkhe belai chanai do, sound kom khlai tonkhe belai chanai. Haikhe ba phone off khai phano tongra sidi. Kok saphuru phone bai ni kok sakhe belai chanai, haikhe se srai srai kok sai malainai. Hai hwnkhe kok kaham khe manjui malai glak, ang koinai, taisa call cut khai call khai phikha hwnkhe belai chanai. Do. Hello, hello, hello. Ei, tabuk kaham khe khnakha. Haiphano nini, ayang nini ukulogo sound phaino tongo, ukulogo sound. Do, nini mung tei kamini mung sagar sidi hwnkhe. Kila. Kila. Kan Kila, tei kan, ani bumung khe Usharani Jamatia. Aw. Hambai bukhukno. Do, do, do. Bo rwchapmung rok request khainai. Sir, Nandi Kumar borok tei thanglai. Phaiwi, phaiwi thango. Belai ni kwbang thangjak. Boni, boni. Bo rwchapmung saka? Rwchapmung kokthai kisa taisa clear khe khwnai mankhe ba belai chamani. Khwnang de. Aw, bo rwchapmung kokthai sagar sidi kisa. Ani para khe twi bakla. Twi bakla. Aw. Do rwchapmungni kokthai bo rwchapmung khwnana muchung o jora kisa sai rwsidi. Boni rwchapmung khe Nukja Komla no khwnanai di. Acha. A rwchapmung to, aw, a rwchapmung to rwchap paikha, puila bwkhak no rwchap paikha. Ang khwna rwya, asa. Do, paithak bwkhak sir kisa abo try khaisa. Do, paithak bwkhak kisa naisidi sini panda soyawi naitongni do. Paithak bwkhak a rwchapmung rwchap sini. Do, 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 belai hambai, hambai bukhukno belai. Do, do, belai hambai. Sini joto call khainai rok koinai, call jephuru khainai aphuru phone bai kok sakhe belai sanai. Norok TV ni sound khwnai khwnai kok sa hwnkhe lelai bo thango, time bo thango, yang rwchapmung chwng khwnai mara yang nai. Tang khe sini panda to damsa jora se. Sir, hwnkha khe chwng rwchapmung bai thanglai sino. Nini tabuk bo rwchapmung o jora nini selection. Selection to kwbang kok tongo. Tongo. Ang khai bo rwchapmung rwchap kaisa amta hwnai. Gozol no tang sir sabano. Oh, do. D minor, aswk ta naisik. Do. Kokborok, Kokborok ni gozol. Oh. Do, hwnkhe tabuk chwng rwchapmung bwkhak thangnai, norok asani sini rwchapmung panda nai tongnai, aboni rwchapmungni panda paiti paiti no call khai khe belai sanai. Swkang call khai tongkhe nasing ma tongnai norok gilama jora romwi. Aboni bagwi chwng jephuru kok rwchapmung paio aphuru call khai khe best kok jora timing kaham khe kok sai malainai. Do. Aswk ta naisik sidi hamjakma paya. Aswk ta naisik sidi hamjakma paya. Nini gorono ta phunukdi. Aswk ta naisik sidi. Ringnai sorbongi bai mwchang temani, pali kwchang risa bai mwchang temani. Ringnai sorbongi bai mwchang temani, pali kwchang risa bai mwchang temani. Gorono nugwi wana langmani, bui bai nukjagani tiri langmani. Aswk ta naisik sidi hamjakma paya. Aswk ta naisik sidi hamjakma paya. Nini gorono ta phunukdi. Aswk ta naisik sidi, aswk ta naisik sidi, aswk ta naisik sidi. Aw, chini jora bo pailaiti, pailaiti, aboni bagwi dakti dakti call khailaidi. Phoning asani logi logi phaijak, sir. Okay. Phung kaham, lamsogo Chokheleng pando. Phung kaham da. Phung kaham. Do phat phat sagar siri nini mung tei kami no. Ani mung tei Bipul Debbarma, ang yaro Paisathong kami, NIT. Do, bo rwchapmung request khainai chini sir Nandi Gopal Jamatia no. Hambai sir no bo, belai khe hambai ma yaphar tei phung kaham. Hambai, hambai, phung kaham nono bo. Hwnkhe ang kaisa request khlainani muchungmani khe sir abo ang kha khlainani rwchapmung no khwnanai. Mukumu nini hinwi kha. Rwchapmung, mukumu nini. Aw, aw, aw. Aw, ani rwchapmung no. Arjo Kumar no lobo rwchapmani. Belai, belai khe. Aw. Belai, belai khe hambai, takhuk, muitu khairokmani bagwi. Do, do, belai hambai, Bipul no call khaimani bagwi. Ang tini belai belai khe call khaimani na. Do, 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 do. Aw, belai hambai call khaimani bagwi. Do, do. Okay, do, belai hambai. Hambai, hambai, takhuk no. Do. Aw, ani bo tangsa request tongo sir actually. Aw. O, abo hwnkhe ani favorite hwnkhe nini a rwchapmung a jora ang CD rok belai naio. Okha siya bwkha hwnmani a rwchapmung. Okha siya. Aboni nini khna sir. A rwchapmung kisa khna rw chumani ang khe. Tei sing takhuk je request khaimani. Ei, abo khai abo da Arti Kumar no lobwi nai rwchapmani. Abo belai kheno chini Tripura ni khoroksa Kokborok ni talented singer. Abo jora bo belai kheno bo famous tongmani. Phiyaba bo, bono lobwi rwchanani nango hwnwi ang uansukha bo thwimani yagulo. Karon borokni bisingtwi se chwng wngta hai larok khujagwi phaimani rwchapmung. Borokni bisingtwi onek kisu chwng swrwngmung mankha. Haikhe bo thwimani yagulo ang bono lobwi tangsa rwchapmani rwchapmung tongo ta. Do, do. Mukumu nini yak bai nini. Mukumu nini. Do tei khoroksa phone yasang nagar sini sir. Phung kaham lamsogo Chokheleng pando. Major, major. Phung kaham lamsogo Chokheleng panda. Love ja komla no khwnang tongo. Ang Killani. Mung kisa sagar siri, please. Gobindo Jamatia. Nini bo hai no. Hambai, hambai. Do, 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 hambai, hambai khe call khaimani bagwi. Abo paithak bwkha rwchap sinai do. Do, do, panda nai tongni. Okay, hambai call khaimani bagwi. Do, do. Abolo je khamno ma rwchap sinai sir, paithak bwkha. Hwnkhe tei sing je Arti, Arti abo ma rwchap sinai. Abo khaimani mane. Bai bro phone nale. Do, do. Mukumu nini yakpai nini, mukumu nini yakpai nini, tabuk bo chini thani, o Aroti Kumar, nono muitu mano. O Aroti Kumar, nono muitu mano. Khulumjao nono tini, khulumjao nono tini, mukumu nini yakpai nini, mukumu nini yakpai nini. Ragini nini khwnathokmani, bahai khe se nono pogwi. Twma jora hini naitugwi kwlangkha chwngno. O Aroti Kumar, nono muitu mano. O Aroti Kumar, nono muitu mano. Khulumjao nono tini, khulumjao nono tini, mukumuni yakpai nini, mukumuni yakpai nini. Belai khwnathok rwchapmung, chini jora bo tei bisi degliya. Tei khoroksa khoroknwi phoning attend khailai sinai. Tini panda khai bo bahai rok nangjakha sir nwngle? Belai belai khe hambai, belai khe khakchangkha, belai khe tongthokha. Omo hai panda rogo manjaknani muchukmani. Phiya ba jora manya tongmani. Ta takhukno belai khe hambai, o jorano ano yapharmani bagwi. Tei bahaino o pandano nai tongnai ani khajani takhuk bukhuk, nirok thani belai belai khe hambai. Ani rwchapmungno khwnathokjagwi nirok ano request khaimani bagwi, teibo chini bagwi nirok suri bai jadi. Oh, rwchapmung to tei tangsa tangnwi khwnalai sinai, aboni yagulo chini panda paina bagwi thanglai sinai. Tangsa paithak bwkhak, Lobjak Komla da, rwchapmung nini request. Lobjak Komla bono rwchapya kho, tei tangsa rwchapna muchungo. Abo to rwchapmung, abo paithak rwchaplai sinai Lobjak Komla. Chini dophano lobwinai puilani first jera selected. Chwng soba banglang bung ba swk banglang. Oh, o jora khoroksa YouTube live chat khaijak, khoroksa ni porina siwan. Mari. Oh, khoroksa, phung kaham, siliya mung siliya bo, hai phano bini o belai kisa nangkukjak, aboni bagwi Usui dophani rwchapnai rokno bo jora jora kisa oro place, mane rwchapmani bagwi sai tini sa oro. Tomung mankha hwnkhe Ujui simiya, chini kwbangma je tribes tongo, je rwchapnai rok tong tong haikhe ang communicate khaimaya wngwi tongo, haikhe ba Doordarshan communicate khaimaya wngwi tongo. Norok kisa chini comment no phone number kisa please rwkha hwnkhe belai chakungnai. A phone number rwma thaio kamini mung tei a je rwchapnaini mung swi rwkhe belai chanai. Khoroksa phoning yachak nainai, phung kaham lamsogo. Kok kwrwi, belai hambai chini call khai hornaino. Phaidi hwnkhe chwng rwchapmung bwkhak thanglai sinai. Aboni yagulo chini panda twrwk twrwk paina bo thangkha ba. Do, hwnkhe rwchapmung. Abo bo haino hai chini identity crisis wngwi tongmani jorao. Abo sisa nanani nango hwnwino o rwchapmung ang swinani hai khe bo sur khainani ang nangjakha. Do, do. Aboni bagwi tabuk ang kaisa message hai khe ang tei waisa rwchapmung ang. Ani lukurokni rwchapmung thani o khnai paithak bwkhak khlai khe chasino. Paithak bwkhak message khlai sino. Hai, rwchapmung bwkhak khlai sino. Acha, tongkhe next tei no nai ang khe. Hwnkhe time paijak tongkha aboni bagwi. Tin number na hwnkhe? Thik ase. Joto bebak bukung bara. Chini joto panda nai tongnai belai kheno hambai. Paithak rwchapmung wnglai sinai, bono paithak hwnwi yang chini jora bo sotoni tongkha ba. Do. Okay. Joto ke. Joto bebak bukung bara chini uhani, je tongma 19 dopha buma kaisani. Osoi Dalong Jamatia, Koloi Mochom Nuatia, Debbarma Reang Rupini. Garo Kaipeng tei Tripura, Rangkhol Kuki tei Halam, Murasing Chakma. Joto bebak bukung bara chini uhani, je tongma 19 dopha buma kaisani. Osoi Dalong Jamatia, Koloi Mochom Nuatia, Debbarma Reang Rupini. Garo Kaipeng tei Tripura, Rangkhol Kuki tei Halam, Murasing Chakma. Tang baksa chwng tanglainai, kha baksa chwng wnglainai, chini o ha amano chwng sarolainai. Tang baksa chwng tanglainai, kha baksa chwng wnglainai, chini o ha amano chwng sarolainai. Yak bai yak baksa romlainai, kha bai kha thansa wnglainai, phaidi chwng baksa khe swmai tanglainai. Yak bai yak baksa romlainai, kha bai kha thansa wnglainai, phaidi chwng baksa khe swmai tanglainai. Joto bebak bukung bara chini o hani, je tongmang 19 dopha buma kaisani. Usui Dalung Jamatia, Koloi Musom Noatia, Debbarma Reang Rupini. Garo Kaipeng tei Tripura, Rangkhol Kuki tei Halam, Murasing Mog Chathuma. Murasing Mog Chathuma. Murasing Mog Chathuma. Sir, hwnkhe belai hambai, tei hwnkhe tini panda khaksa maksa hai chwng laisio, mane paisukya. Bwskang salo teisa ringkha hwnkhe sinoro kisa jora paikhe belai chanai. Au. Tang hwnkhe joto paibai suya kho episode. Aboni bagwi nini rwchapmung teibo khwnana tongkho chwng, tei naitongnai rokbo teibo khwnanai tongkho. Tei phai manjak phaimani bagwi, kwrwng phaimani bagwi belai hambai, specially chini Chokhleng pandani bisingtwi. Tei chini joto musician rokno belai kheno hambai. Tei joto naitongnai belai kheno hambai, aswk jora sawino. Chini joto panda naitongnai no belai hambai, bwskangni Monday, haikhe ba tangsalo haino hai teisa malai phinai, norok saimano chini panda Monday o simi no wngo, haikhe ba tangsalo simi no khlaijago, phungni 8ta ni simi 9ta jora panda nainani ta korok laidi, tei joto naitongnai no belai kheno hambai, tei sir songno belai kheno hambai. Hambai, hambai. Aswk jora sawino, chini joto naitongnai no hambai. Hambai jotono belai.